Bonjour à tous et merci d'être avec nous aujourd'hui dans cette émission Parole d'artiste où on donne la parole à des artistes de La Réunion, mais à des artistes aussi de l'océan Indien. Bien entendu, aujourd'hui, confinement oblige, on reste à La Réunion ces quelques temps, et là, ces quelques temps, ces quelques mois plutôt, je veux dire, c'est pas quelques années parce que ça fait quand même bientôt 2 ans qu'on est confiné ici à La Réunion. Et on a aujourd'hui le plaisir d'avoir avec nous un jeune, MC Fab. MC Fab, c'est ça, hein ? Ouais, ouais. MC Fab ? Ouais, c'est ça. Voilà. Comment ça va ? Ça va tranquillement. Ça va tranquillement, hein ? Ouais, bien tranquille. Voilà. Voilà. É mi èm bien out linèt la, hein. C'est quoi, des lunettes de vue, des lunettes de soleil, ou bien c'est des lunettes pour faire un petit peu l'artiste, hein ? Polarisé. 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 C'est contre la lumière. Contre la lumière, voilà, oui, il y a beaucoup de projecteurs là, ici. C'est pour ça que lé sous les feux de projecteurs, comme dirait notre grand camarade Jean-Pierre Boyer, avec son livre qu'il a écrit, hein, Sous les feux des projecteurs. Ouais, voilà, voilà, voilà. C'est ça. Voilà, exactement. Alors, MC Fab, de ton vrai nom, Fabrice ? Fabien. Fabien, pardon. Fabien, Fabrice, c'est mon petit frère. Hein, Fabrice, son ti frèr ? Ouais. Ah, moin, parske papa, moin, papa la parti tro loin, la mèt in Fabrice, lot Fabien. Ouais. Nom de famille ? Folio. Folio, et nom d'artiste ? MC Fab. MC Fab, MC Fab. Pourquoi MC Fab ? MC, ça veut dire quoi ? MC, c'est un maître de cérémonie, en fin de compte. Maître de cérémonie. Ouais. Kèl sérémoni ou fé pa sèrvis malbar ou koi, sé koi ? Non, ben, en fin de compte, le cérémonie, dès qu'il arrive pour mettre le son, là, c'est comme tambour i tap. Ou koné, ou ? Li konmsa, li koné. Ouais. Mi oi de loin, mi koné pa tro, mi oi de loin. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Mi di pa ke le MC lé le plus fort du monde. Ouais. Mais le MC, c'est le MC en 100%, quoi. Ah, d'accord, d'accord. Non, mé in shien ki pas devan isi, a Bassin Labou, la, voilà, Richard ki fé in plan sur notre chien de Bassin Labou ki pas devan nou konmsa. C'est ça. Alors, dis-moi un petit coup, koman i apèl MC ou MC, hein, les deux i pé dir. Oui, voilà. MC Fab ou MC Fab. Voilà, exactement, ou fé forséman, si mi tronp pa, de la musique urbaine. Ouais. Quel type de musique urbaine comme ça, c'est quoi ? En fin de compte, ben, la musique, du rap, du trap, du soul, de quoi ? La musique lé dévlopé, en fin de compte. Ah, c'est-à-dire ? On a toujours la base de la musique. Ouais. De la sol, de la fa aussi, ouais. Ouais. La musique, c'est do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Do, i komans par le do. Ouais. I fini par la si. Ouais. É ben. É ou na plizièr oktav osi, hein, oubli pa. Osi, osi, voilà. Ouais, ouais. Mé voilà, an fin de kont, ben, le nom MC Fab la ni par rapor, an fin de kont, ben, ma komans la mizik dé kan mi té an mod de, dé kan mi té CFA, an fin de kont. Mi té an mod formasion. Ouais, an CFA. Ouais, mi té an mod CFA. Ouais, an mod CFA, ou té a lékol. Ouais, mi té a lékol. Ouais, ouais, mi koné bien, mi donn dé kour laba. Mi té a lékol é du kou, navé plin de jenn é tout, é dé foul é tout, nou té shant. É ben, la di, ouais, ben, ah, sé ke ton nom ? Dé ke la arivé, la amenn le punch é tout. Ouais. La di, sé ke ton nom ? La di, bon, ben, na poin nom. La di, bah, ou sera MC Fab, ou. Ah bon ? Ouais. Voilà, ton prénom c'est Fab, MC Fab. Ah bon, la, ou prof la, é dopi, ben, ma gard sa. Ou bann prof laba i apèl pa ou MC Fab ? Non, bann prof té koné pa sa, zot. Ah ouais, ouais, banna té koné pa sa. Banna té pa dan la dans, zot. Zordi, banna i koné sa, banna sa, zot i koné. Zordi, banna i koné sa. Ouais, ouais, ouais. Na konbien de tan konmsa, ou lé dan la mizik, apré ? I fé 10 ans plis ke sa ke mi lé dan la mizik. 10 ans, kan mèm. 10 ans plis ke sa, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. 10 ans seulement de la musique urbaine, ou bien de temps en temps, on la dérive un petit peu, non ? Ouais, ben, urbaine. Urbaine ? Ouais. Hein, hein. Ouais. Ouais. Ou lé, ma la remark aou, parske talèr, bien entendu, avec Richard qui est à la régie de l'autre côté, hein, zot la fé in ti pé, in ti bèf ant zot pou kas lé kui, parske néna bonpé de moun la, hein. Ou lé a Bassin Labou, Bassin Labou la, hein, fo pa kroir ke tousa lé isi, hein. Mé pa ke de moun lot koté laba. Si, nou lé bien, la, tout la fami lé pozé koté ba laba, voilà, voilà. Si, si. Et Richard était en train de gratter un petit peu, ou de chanter un petit peu. M'avé cru comprendre que dans le bann morso, lavé quelques connotations, si ce n'est des notations d'apparence mauricienne. Kosa i lé sa ? Oui, sa sé mon san, sé mon lorizine. Ben, an fin de kont, mon momon lé morisièn. Ouais. É ben, mon papa lé rényoné, an fin de kont. Ben, donc c'est tout à fait normal que dans une bonne chanson, on a ce que mi diré tout à l'heure, là, un petit côté, un petit konotasion, mi diré, morisièn an lintérièr, ki donn tout se sharm a out mizik. Ouais. Hein ? Si, na sa, ouais. Sé sa. Ouais. Hein ? Ouais. Koman ou la fé pou devenir artis é sirtou koman ou la fé pou devenir artis urbaine avèk dé tèks morisien a lintérièr ? Ok, ben, pou devenir artis, an fin de kont, ben, ma mèt amoin de la pèrsévérans. É an fin de kont, ben, ma di, té, ben, moin osi mi kapab. É di kou, ben, ma fonsé. Ma di, voilà, i fo fé le trik é ma investi. Ouais. La shanson avèk ou, sé in gran istoir d'amour, oubien la démaré dopi trè to konmsa ? Trè to, ou shanté ? Sé in istoir d'amour, sé in istoir d'amour, mé la démaré trè to. Ah ouais. Alor, la démaré trè to, in istoir d'amour. Alor, rakont. Non, le trè to, on s'en fout. Listoir d'amour, listoir d'amour, listoir d'amour. Sé koi listoir d'amour, la ? An fin de kont, in ti tantine la pas par la é ke la, non, rien à voir avèk sa. Rien à voir avèk listoir d'amour. Non, mé intrinsèk, sa, la, in istoir d'amour, anfin, lé a lintérièr. Non, Jean-Claude. Intrinsèk, lé a lintérièr, alor, hein. Sa la komansé vréman an ou mèm, koi. Ouais, apré, moin mèm, ben, moin mèm, sé in form d'amour. Ouais. Moin mèm, sé in pèrsonaz de plin d'amour, koi. Ouais. On diré sa konmsa. Ouais. É an fèt, ben, la mizik, vréman, pou èkspliké, ben, la komansé i fé lontan, é kan la komans èt vréman èt sir plas, ben, la komansé dan Chaudron. Ah ouais. Ouais. Kartié fasil ou kartié pa fasil ? Ben, sé la galèr. La galèr ? Ouais. Poukoi ? Èksplik anou. Ben, sé la galèr. Koman èkspliké la galèr ? Sé pa kartié Chaudron ankor, lavé galèr ankor dan tan Freedom, mé la, aktièlman, sé pa galèr kan mèm, non ? Ouais, ben, i fé 3 an mi lé pi laba, an fin de kont. Ouais, ouais. Mé Chaudron la évolié dopi. Chaudron, sé pi le kartié ke tout le moun pansé avan. Non, sa, sé na mèm dé zardin, i pran plant brinzèl o pié dé zimèb laba, Chaudron. Apré, Chaudron, sé in bon kartié. Ah, kan mèm, oui. Ma véki dedan, moin. Ouais. Ma fé 6 an dan Chaudron é, ouais, sé in bon kartié, rien a dir. Mi koné tout le bann gars laba, tout le bann tourné viré é tou. Ben, bon kartié, rien a dir. É sé laba ma dévlop mon mizik, an fin de kont. É laba, ma koni dé gars té dan la mizik. Ben, di kou, ben, na rant dedan, té dor pa. Ou la parti la maison des jeunes du Chaudron ? La maison des jeunes ? Non. Non, parske sé moin la konstrui laba, la maison des jeunes du Chaudron. Mi pans, mi demann aou si ou la parti. Non. Kèlke mon métié, sé konstriktèr, donk, la maison des jeunes, a koté le stad, la, tu vois, la, hein. Ouais, ben, pétèt dan tan, ma pa koni sa, moin. Ouais, ouais, ouais. I égzis toujour, hein. Nou té, nou té si marshé forin. Oui, a koté, pa tro loin, ouais, avèk in ti baf é ou té shant la ? Freestyle, ouais. Freestyle, freestyle, ouais. Ouais, ouais, ouais. Freestyle, navé bann gars konm Acroson, ouais, Eros Killer, son frèr é sa mèm amoin, avèk bann kouzine banna, tout té la. Ben, nou té fé le freestyle, té la. Ah ouais, ouais. Sé in ti baf, ouais. Ouais, ouais. Ziska tar. Ziska tar ? Ouais, ziska tar, le trik té spas konmsa. Navé pa pas sanitèr dan le tan la, hein ? Non. Non, lavé pa. Non. Non, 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 lavé pa bezoin sa. Pa bezoin, pa bezoin, lavé pa bezoin, mé bon. An freestyle, la, zot té fé koi ? Zot té shant, nou té shant bonpé de reggaeton, dancehall, é nou té inproviz. Inproviz, ouais. É zordi, kan mi rann amoin kont, mi di, té, ben, ouais, ma pas in kap. Ouais. Ouais, dopi le freestyle dan la ruelle, dan la kour, konmsa, ben, ma ariv o studio, ma poz mon bann son. Mintnan, mi koné sak néna la valèr, an fin de kont. É di kou, ben, mintnan, mi na dé pèrsone i suiv amoin dèrièr. É di kou, ben, voilà, sé sa ki fé ke, ben, ou la bien èm sèt périod-la ousa i fézé du freestyle konmsa, la ? Ouais, a fon. Ben, ouais, mi kif sa, moin. Kif sa ? A fon. Sé la vi, sa ? Ouais. Sé sa, la vré vi ? An vré, sé sa la vré vi, parske moin, mi ariv dan le studio, mi poz in freestyle, banna i di amoin, « Eh, sa lé bon sa. Vas-y, nou kal in refrin, paf, sa lé bon », é nou poz in kouplé dèrièr. Ouais, ouais. Paf, le refrin i ésplik le kouplé, é voilà. Ouais, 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 ouais. Sa va. Ouais, ouais, ouais. É voilà, sé la vi. É kan ou lé an freestyle konmsa, la, hein, sé kékshoz ke i fo aprann oubien sinon i vien tousèl konmsa ? Sé tousèl, i sort dan le kèr konmsa. Pa bezoin d'aprann, i sort dan le kèr, sa. I sort dan le kèr dirèk, ouais. Voilà, i sort dan le kèr, i mont, sé sa, i mont dirèk. I fini dan la gorz, i pas par la lang, i sort dan la boush. Sé sa. Ouais, sé sa. Sé sa. É apré, i resort an voi. Apré, mi di ke pétèt ou na in trik a fèr antann. Ouais. Mé si ou na le don la, mi di sé pa pou rien. I né pa konmsa, i devien. Ou lé né konmsa, oubien sinon ou devien konmsa, i fo aprann. Ou parl de don. Ouais, ouais. Sé in don vréman, donk ou lé né avèk sa ? Non, mi lé pa né avèk sa. Ouais. Ouais. sé konm ou di, sé ke ou aprann é ou devien konmsa. Ah, dakor, dakor. Mé i fo kan mèm avoir in ti pé de don, konm ou di, parske lé pa a la porté de tout le moun. Parske mèm moin, mi gingn pa fé in afèr konmsa, hein. Apèl pa moin fé in afèr konmsa, mé sa, mi vien pa, de tout fason, mi lé pa kapab. Hein ? Vréman, pa kapab, lé moin san éséyé. Moin fine éséyé, i gingn pa, i gingn pa, i gingn pa, i gingn pa. Oubien sinon, i fodra mèt dan in éta, mé bon, mi pans mèm pa. Fo éséyé, fo éséyé. Fo éséyé, fo éséyé, hein. Par kont, dan in ti linstan, la, sak mi propoz aou, sé ke mi sa éséyé, mé la, pa avèk la voi. Moin, mi sa pran la gitar. Ok. É avèk la gitar, mi gingn fé du freestyle, moin. Vas-y, mi èm bien sa, moin. Ouais, mi gingn inprovizé, moin, avèk la gitar. Sa, mi, ki ma romarké ke ou èm bien inprovizé, ou gingn bien osi, ouais. Mi inproviz, é ou fé sak ou vé dèrièr. Vas-y. Lé bon ? Ouais. Hein, nou mèt an plas, mi pans, kat not. Nou démar in sol. Ouais. Nou fini par, anfin, nou fini pa, nou par avèk in ré, nou romont an mi minèr, nou atéri avèk in do, é apré nou rokomans é nou amiz anou la-dsi. Ok, ok, mi paré. Mé atann, avan d'anbarké, mi voudré parl aou in pé de moin. Oui. An fèt, kota, bin, koman ésplik aou sa ? Ésplik amoin, ésplik amoin. Pran out tan, na pa de problèm, sa. Nou lé ankor la, nou, hein. Ouais. Banna, hein. Arèt la mèm, li sa ésplik anou in ti kou. Kisa ou lé ? Sé MC Fab. Bin, dopi 10 an artis, dopi le tan ke, voilà, ke banna la donn amoin le non la dan CFA. Bin, zordi, mi na 28 an. Déka mi té CFA, mi navé 16 an. É déka banna la donn amoin le non la, MC Fab, la rèsté. É bin, du kou, mintnan, mi néna lalbom, Jean-Claude. Ah, in albom. Li néna in albom. Voilà. I apèl koman lalbom la ? Cosmos. Cosmos. Bin. Ou na la tèt sur tèr oubien in ti pé dan léspas ? In pé dan lé nuaz. In ti pé dan lé nuaz, mé lé nuaz trè o, parske laba, pi nuaz, laba. Ouais. Ou pas o-dsi dé nuaz. Ouais, ouais. Ouais, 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 ouais. Voilà, Cosmos. Ouais. Hein ? É i parl de koi dan sèt albom la ? Bin, Cosmos, an fin de kont, sé linivèr. Ou pé avoir de tout dan in Cosmos, an fin de kont. Ouais, ouais. An fin de kont, sé moin an dé parti. Ah bon ? Ouais. Ou lé pa tro bipolèr, hein ? Si. Ou lé bipolèr ? Oui. Ah bon ? Ouais. A droit, a gosh ? I pé èt. Hein ? Mé an vré, mi lé bipolèr. Hémisfèr sud, hémisfèr nor ? Konm lémisfèr sud. Ou lé plis o sud ke le nor ? I pé arivé plis. La tèt anba ? Non, mi lé plis dan le nor. Ah, dan le nor. La tèt anlèr, alor. Ouais, la tèt anlèr, alor. Non, parske lémisfèr sud lé anba, lémisfèr nor lé anlèr, donk, mé i pé èt anba konm anlèr, sé sa le trik. Dakor. Non, anfin, mi koné pa tro si banna i ékout anou, i konpran la, oui, mé pou lé zabitié, zot i koné, hein. Ouais, mé an tou ka, MC Fab lé konmsa, voilà. Lalbom i ariv, la fami. Oui. É voilà, le trik lé la. Ouais. Bin, mi pans atéri sa vèr le moi de désanm. Ouais. Ouais. Désanm 2021. Mé de tout fason, inkièt pa, nou sera la pou ékout sa, nou sera la pou rogard sa. É, ékout, nou rovien apré, nou sa parl de sa, mé la, tout de suit, banna, dopi talèr, i antann aou kozé, mé lé sir ke la anvi d'ékout aou shant in ti kou, la. Si, si, si. Nou va éséyé de fé in ti freestyle, nou dé, hein, in ti délir, konm i di, hein. Moin, mi rant an mizik, aou suiv dèrièr. Ouais. Lé bon, ou lé kapab. Si, mi lé kapab. Sa, mi ador sa. Ouais, lé bon, lé bon, lé bon, hein. Moin, mi sava an mizik, aou suiv dèrièr. Lé bon ? Ouais. Apré, nou rotrouv dan in ti linstan, parske MC Fab na ankor in pakèt de shoz pou rakont anou dan in ti linstan, la. Alé pa, rès la mèm, hein, zot i rogard sa, é apré, nou rovien apré. Alé, à tout de suite. God protect me, my family from the mud. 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 Eh, tèlman sakrifis fami fine donn ou la vi. Fo gété dan kèl sans ou pou amenn li. Si pa fasil dominé pé menn li. Mo rasine andirsi. Dopi lontan nou lé la. An freestyle nou sava, nou lé pozé dési Kanal Austral. Ou koné koman i spas dan le géto. Oh, nou lé pozé, oui. Hey, God protect me, my family from the mud. God protect me, my family from the mud. God protect me, my family from semen. Fo gété ki to pé donn to konfians. Si dimoun la pa ti konèt to valèr, to galéré tout pou monté, li pou souèt to malèr. Mo domann moin si sé in paradi, sé in lanfèr sa. Nou tout égo su la tèr, ki néna solèy, ki néna la pli. Mo pé remèrsi ki mo pé respiré. God protect me, my family from semen. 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 Tèlman sakrifis fami fine donn ou la vi. Fo gété dan kèl sans to pou amenn li. Si pa fasil dominé pé mèm li, yeah, yeah, yeah. Plis de pou, pou tenir debou. God protect me, nou pa lès nout rasine tonbé. Nou afront la vi konm pé arivé. Ziska nou pou arivé, pas nou mésaz avan nou tine alé. God protect me. Nou pé viv avèk sak nou tiena. Nout prop zami pé zalouz nou. Nou parèy ke zot nou. Nou pa plis k'in not, non. God protect me, my family from semen. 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 Hey, tèlman long time nou lé la. Bondié sèl pou éklèr nou. Hey, blessing a blessing, blessing a blessing, yeah. Blessing a blessing, blessing a blessing, blessing a blessing, yeah. Mo pé viv avèk sak mo tiena. Mo prop zami pé zalouz moin. Eh, eh, bless, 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 eh. God protect me. God protect me. God protect me. Eh. Big up. Ébin, nou lé ankor la, nou lé ankor la, isi, Bassin Labour, la, la fénoir sa trap anou dan in ti linstan. Banna fine mèt la limièr in pé partou la, la. Hein, anou, nou lé ankor la, nou lé ankor la, parske nou antann parl de ou. Ouais. Nou antann parl de ou. In pèrsonaz in ti pé, mi diré pa ékstraordinèr, mé in ti pé plis imazinèr, prèsk, a la limit. Imaginaire. Hein, pa ékstraordinèr, imaginaire. Sé in pèrsonaz i sort pa sou tèr, sa. Voilà, hein, i sort pa sou tèr, mé prèsk a la limit de l'au-delà. Ou de l'au-delà, Cosmos, ouais, out album ki vien de sortir, avèk se freestyle ke nou vien de fèr ansanm, nou, ouais, sé Family, sé le premié ékstré de l'album, an fin de kont. Ah ouais, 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 ouais. É di banna bien ke la shanson ke nou vien de fèr, le morso ke nou vien de fèr, la, lé pa konm l'original. Ouais, ouais, lé in ti pé diféran, hein. Le morso ke nou sort fé, sé, an fin de kont, sé in janr de freestyle ke nou la fé, an fin de kont, shé Kanal Austral, nou lé la, pozé avèk Jean-Claude. Out kaméra lé ba, alé, alé, out kaméra. Yes I, nou lé la. Yes I, na plizièr kaméra, du kou, nou gingn pa rofé anou. Yes I, bin, du kou, nou lé la, pozé shé Kanal Austral. É du kou, nou la, moin, ma fé dékouvèr Kanal Austral, le premié ékstré de Cosmos, Family. Ouais. Dézièm ékstré, sé Pardon. Ouais. É Pardon, i ariv bientô an klip. Hein, hein. É apré, néna Blessing. Ah, dakor. Ouais. Blessing. Blessing, an fin de kont, dan l'album, an fin de kont, néna anviron 16 tit. 16 tit ? Ouais. Ah, ou la pa fé in album bon marshé, ou la, hein ? Sé in album shèr, sa, in album de 16 tit, hein ? Parske i fo bosé la-dsi. Na de l'investisman, ouais, na bonpé d'investisman dan in album de 16 tit, hein. Ou koné, i rant 20 morso su in album. I rant pa plis. I rant 20. 20, oui. 20, 21 évantuèlman, hein. Ou la mèt 16, ouais. La di aou, ou la gonf ali o maksimom out album la, hein. Ouais, ma gonf ali. Tan k'a fèr, tan k'a fèr. Li optimiz la shoz, koi. Ouais. Voilà. Si, bin, ma gonf ali, bin, le bann son lé la dopi 2020, nou taf. Ouais. É bin, dopi 2020, nou lé o studio, amoin avèk la konpagni Biomusic. Ouais. Du kou, nou taf le son. Justeman, nou sa parl in ti pé de sèt konpagni la. Ouais. Kisa i lé banna ? Bin, sé moin. Apré ? Apré, na mon fréro dèrièr. Avèk ankor ? Avèk, néna mon sèr, néna ma kopine, néna tout in fami dèrièr, an fin de kont. Ah ouais, ouais, ouais. Ouais. Ouais, ouais. Ou lé plito an son akoustik oubien sinon avèk in beatmaker a larièr ki fabrik out son ? Akoustik, akoustik a fon. Ah, mé sé k'ou na dé vré mizisien, koi. Akoustik. Ou na dé vré mizisien dèrièr. Ouais, la batri, le piano, le gitaris. Sé pou sa talèr, kan ma té la gitar la, ou té alèz konmsa, alor. Parske mi dizé ke kèlkin ki vien fèr de la haute musique, anfin, pa de la musique urbaine ici, é ki adapt ali a in instriman osi akoustik ke sèt gitar la, la gitar, sé la baz. Forséman, ou forséman, ou fé de la vré mizik. Anfin, mi parl, mi di pa ke lé jan ki fon de, Oui, na pa de fos mizik, an fin de kont. Non, na pa de fos mizik. Kan sé la mizik, sé la mizik. Sé la mizik. I ariv ke na dé fo not. Mé la, nou lé dan dé zinstriman, la. Nou parl d'une musique avec des vrais instruments. Si. Koi, ou lé plito konmsa, ou alor ? Ouais, a fon. A fon. A fon, l'akoustik. Ah ouais. Ah ouais, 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 ouais. É ou na donk dé mizisien é tousa ki fé, bin, an fin de kont, mi na pa vréman dé mizisien ankor. Ouais. Pa ankor. Pa ankor. Mé mi pans ke mi na mon lékip déza repéré. É mi kont fé pété. Ah, le promié album, Cosmos. Ouais, le promié album, Cosmos, an fin de kont, bin, i ariv koman ? I ariv konmsa. Ouais. Poukoi se mo Cosmos la, d'ayèr ? Cosmos. Talèr nou la komansé, mé apré nou la arété. Ouais, bin, Cosmos, an fin de kont, sé sorti d'ayèr, an fin de kont. Ah oui, très loin quand même, hein ? Ouais. Ouais. Bien de l'au-delà, presque à la limite. Ouais. Ouais. Sé ke, bin, Cosmos. Ouais. Koman ésplik sa, Jean-Claude ? Pa bezoin. Ouais. Parske le cosmos, la, sé le vid. Sé sa, sé le vid, sé sorti d'ayèr, an fin de kont. Ouais. Cosmos. Lé gayar, hein ? Ouais. Mi èm bien. Cosmos. Ouais, mèrsi. Ouais, oui. 16 morso la-dsi. Ouais. 16 tit la-dsi. La, mi kont fé sort le trik, l'album, moi de désanm. Ouais. Fine bien travay dsi, hein ? Tout lé konplé. Tout lé konplé. Sof ke, bin, na ankor dé, troi ti détay a zéré. Ou la anrozistré sa ousa ? La kaz. Ou na out ti home studio shé ou é tousa, hein ? Ou métriz alor ? Ouais. Ou métriz. Ouais. Hein ? Épi ou lé bien akonpagné osi, kan mèm. Si. Hein ? Ouais. Na de kamarad avèk ou ? Non, na la fami avèk ou ? Na pa kamarad, moin. Fami plito ? Plito, mi di, bin, sé frèr. Mi na mon bann frèr a koté moin. Mi na in frèr a koté moin. Ouais. Bin, li mèm, li dirij in pé tout le nafèr. Ouais. Bin. Ou lé bien soutenu osi, hein. Avèk DJ MC, sé ki konpoz mon trik osi, ouais. Ouais, ouais, ouais. Bin. Ah, ouais. É du kou, li fé mèt amoin dékolé, koi. Ah, parske Cosmos, sé in dékolaz osi. Oh, ouais. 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 Eh bin oui, bin, i fo mèt karbiran dedan la, parske pou alé dan l'au-delà la, anfin, la-o la, i fo mèt karbiran, ouais. I fo pousé, mé kisa i pous aou dèrièr konmsa la ? Bin, amoin mèm, amoin mèm, i viz. Ou na le soutien de ki ? Le soutien de... La kopine ? De ki ? Bin ouais, mon fami otour. Ouais. Mon kopine, mon fréro, mon sèr. Fréro. É sak lé prosh de moin, i di amoin, ouais, kan sa le proshin projé i ariv. Le proshin dékolaz plito. Ouais. Mi di bientôt, bientôt. Bientôt. Bin, le dernié son té Family, sak talèr la nou té pou koz, talèr la nou la shanté avèk Richard é tou. Ouais. É avèk ou osi. Ouais, ouais, ah oui, sé ou la akonpagn amoin la gitar. Richard la fé in kou sa o dépar, la, pou kas in ti pé lé kui. Ouais. Mé apré, sé moin la fé avèk ou. Ouais. Éfèktivman, la, ou na dot projé konmsa, oubien ? Si. Bin, na plin de projé. Plin de projé, konmsa. Na plin de projé. Bin, konm mi di, nou na 16 tit dési l'album. É bin, voilà. Ouais. Mi viz, shak tit i tourn otour de koi ? Ésplik amoin in ti kou, parske bon, mi koné, ou la anvi de parlé, ou la anvi de kozé, ou la mèm, ou la anvi de savoir, hein, lé diféran. É mi pans ke lé jan ki lé avèk nou osi la anvi de savoir. Ouais. 16 tit. Kosa i revien toultan ladan ? Lamour, le travay, la vi de tou lé zour. Ou na plin de shoz, an fin de kont. Sé koi ? An fin de kont, sak i tourn otour du kosmos, sa, ou na plin de trik, an fin de kont. Ou pé avoir léspoir, ou pé avoir la désépsion, ou pé avoir, koman dir sa, le bien. É odela. In ti pé konm diré banna, an plis, si afinité la, non ? Bin, mi koné pa si pou di sa koman. Hein. Ah, dakor. Mé an fin de kont, le kosmos, an fin de kont, sé in globalité de moin. Dakor. In globalité de moin é bin, ke voilà, mi lé présé fé sorti, koman i dégaz. Tu vois, koman mi fini avèk sa. Ou lé parèy in fanm ansint ki la anvi akoushé. Oh non, anfin, mi plézant, koi. Ouais, i pé dir sa koman, hein. Ah bon ? I pé dir sa koman. Ou pran pa mal. Non, i pran pa mal. I pran pa mal. Non, mé bin, tout bann madam lété ansint, in zour, i koné kosa i vé dir. Sé sa. Moin, ma zamé été ansint, hein, mé mi koné bien lé jan la. Sé sa. Mi na sink zanfan, donk mi koné. Sé sa. Bin, sé konm mi néna in bébé, mi anvi fé sorti. Voilà, exactement. Konpran ? Bin, é si out bébé, Cosmos, sé out bébé. Ouais, à fond, sé mon bébé. Voilà. É la, bientôt, sa sorti, mé présé. Voilà, voilà. Ouais. Ouais. É li sa sorti avèk 16 tit. Li lé azé. Dèk li sort, li lé déza gran. Hein ? Li lé déza gran kan li sort. Avan li sort, li lé déza gran. Bin, mi koné pa, mi pans ke, moin, mi di k'i fo fé mûri ali, mé moin mèm, mi di ke le frui lé pouri. Le frui lé pouri. Parske le nafèr fine tèlman grandi. Hein. Ouais, Cosmos, sé rien, la surface de la baisse. Bin, ouais, la ou sort, hein, marmay, dèk li akoush, marmay néna la barb. Ay. Moustash. Bézé. Bézé. Li grandi déza. Ou na pa le shoi d'aksèpté. Ah bin ouais, sa marmay, de tout fason. É koné koi, néna dé son, néna bann son ke ma fé. Té doi èt dan le projé Cosmos. Hein. Bin, o final ke mi vé pa. Hein. Bin, parske ma fine tro projèkté, an fin de kont. Ah, voilà, voilà. Ouais. MC Fab, MC Fab ke nou lavé zordi dan sèt émisyon Parole d'artiste la. In marmay ékstraordinèr, in marmay ke ma demandé si défoi ou na la tèt sur la tèr oubien sinon ou lé dan l'au-delà, voilà. In ti pé pas, in ti pé, pa, nou lé toujour la, nou lé toujour la. De tan zan tan, ou lé in ti pé au-delà des nuages ou mèm prèsk à la limite des nuages, hein. I ariv, bin, konm mi néna mon morso Cosmos. Ouais. Je nage dans nuage de fumée, le cœur était trop abîmé, trouver les clés pour s'en tirer, pas facile mais vais arriver. Souvent quand je repense au passé et tout ce que j'ai dû endurer. Ah la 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 la. An tou ka, le morso i apèl Cosmos. Voilà, an tou ka, in shoz lé sir, sé ke li néna la klé. É ou na tèlman la klé k'ou la grav la klé sou out kou. Hein, la, té la. Ouais, hein ? La klé de sol dan mon kou. La klé de sol. Donk, ouais, banna i voi pa, mé la klé dan mon kou. Mé nou di azot, sé bon ? Ouais. Mèrsi bokou. Super, mèrsi aou mèm. Mèrsi. Mèrsi tout lékip osi lé la, ki pèrmèt de fé le trik, Mèrsi tout lékip k'ou la vi laba, Christelle, Chloé, mèrsi tout lékip. Jasmine osi, tout lakèy osi. Ah ouais. Mèrsi tout banna. Ah ouais. Super. Mèrsi monsieur le maire de Saint-André osi, ki lété avèk nou osi, hein, monsieur Joé Bédier, ki lété avèk nou talèr, k'ou la u lokazion de rankontré isi, de pasaz avèk nou sur Kanal Austral osi. Mèrsi bokou. Nou va fini tout de suite avèk in klip. Yes. Koman i apèl le klip ? Family. Family ? Ouais. Ok, alor nou di bien a Richard, parske Richard va kalé le klip tout de suite, hein. Yes, big up Richard osi. Voilà, ki lété a la teknik. Laba, a la teknik, ouais. Voilà. É ou lété osi avèk out frèr osi ki lété la ? Ouais, mon frèr Fabrice, ouais. Fabrice ki lété la. Soi-dizan, li lété fotograf, li devé fé in foto, mé a mon avi, li lé tèlman bloké avèk tout le moun laba ke banna i kap ali, le marmay lé tèlman akapé, la mèm pa gingn ni kapab fé lé foto isi, mé pa grav. Pa grav. Li va ni fé foto talèr. Tout fason, t'inquiète, la fami, nou va revni. Lé bon. Sé sa, nou va revni. Dakor. É nou va revni. É proshèn foi, nora plis d'ékip dèrièr. Dakor. Parske an vré, dèrièr moin, mi di ke néna la fami é néna in gro lékip teknik. Dakor. Dayèr ke mi big up azot, DJ MC, mon fréro Nico, ma kopine é tout la fami osi dèrièr. Dakor. Mèrsi bien, mèrsi bien. Momon, papa é tout la fami. Mèrsi bien. Mi lès aou parske nou sava retrouv in ti pé tout le moun de koté laba. É osi, gro mésaz osi pou mon sèr parske gras ali mi lé la aswar, an fin de kont. Ah, sé li la apèl amoin. Ouais. Ah, ok. Mèrsi ali. Hein ? Ouais. Koman i apèl ? Sandrine. Sandrine. Mèrsi Sandrine. Hein, parske sé ou ki la apèl amoin é la anvoy banna isi. Dakor, mèrsi bokou. Ouais. Hein, mèrsi bokou. Alé, big up. Nou va alé rozoinn banna, tout sa, parske néna Julie osi ki lé arivé isi. Néna Alain ki lé lot koté. Néna Toumane lot koté ke mi voi. Néna bokou de moun laba. Patrick osi de lot koté. É nou fini tout de suite avèk out klip ki apèl Family. Family, Family, MC Fab. Yes, sa i fé plézir. Ok. Mèrsi bien. Kontan d'èt la. Nou retrouv in proshèn foi. Mé bon. Bon. Ah, nou osi, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émisyon de Parole d'artiste sur Kanal Austral. Alé, à la semaine prochaine. DJ MC. God protect me, my family from the mud. God protect protect me, my family from the mal. God protect me, my family from the mal. God protect me, my family from the mal. Protect my family, tèl lé la rout de la destiné. Fo tienbo lo kou pou y arivé. Sirtou pa oublié, nou pa tousèl. My God protects us, protects us. Oui, pou ke demin le mal ne revienne pas. Mon armure forgée, paré pour le combat. God protect me, my family from the mal. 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 Tèlman sakrifis fami fine donn ou la vi. Fo gété dan kèl sans to pou amenn li. Si pa fasil, dominé pé mèn li, moral fine andirsi. Plis de kou pou tenir debout. God protect me, nou pa lès nout rasine tonbé. Mo afront la vi konm pé arivé, ziska mo pou arivé. Pas mon mésaz avan mo tine alé. God protect me. Mo pé viv èk sak mo tiena. Mon prop zami pé zalouz moin. Mo parèy ke zot moin. Mo pa plis k'in not, non. To shanj mon lidantité, mo toujour pou konèt ousa mo sorti. Kiba mo pasé, antasé, mo zèmé. God protect me, my family from the mal. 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 Fo gété ki to pé donn to konfians. Si dimoun la pa ti konèt to valèr, to galéré tou pou monté, li pou souèt to malèr. Mo domann moin si sa in paradi, sa in lanfèr sa. Nou tout égo su la tèr, ki néna solèy, ki néna la pli. Mo pé remèrsi ki mo pé respiré. God protect me, my family from the mal. God protect me, my family from the mal. God protect me, my family from the mal. God protect me, my family from the mal.